Korintu masa lian 11 a neu 14 sungah pasal samsau pen zumhuai hi ci napi, bang hangin pasal lasiam pawlkhat in a sam uh sausak uh hiam? Korintu masa lian 11 a neu 14na ah a genna tawmkhat hi tengah dotna om mah bangin ah sim phot ding hi hang. A neu 13 panin ah sim masa ni. Numei in a lu khuh lo sa-in Pasian kiangah thu a nget leh kilawm hiam, kilawm lo hiam, nomau mah in khentel un. A neu 14. Pasal in a sam a sausak leh zumhuai hi cih thu leitung ngeina nangawn in hong hilh hi lo ahi hiam? A neu 15. Ahi hangin numei in a sam a sausak leh ama minthanna hi a, ama kikhuh nadinga Pasian in a piak ahi hi, ci hi. Tua hi in hi tengah a neu 14na ah, pasal in a sam a sausak leh zumhuai hi cih thu leitung ngeina nangawn in hong hilh ci hi. Leitung ngeina a cihna bang hi ding hiam? Tua i et kul ding hi. Ahi zongin ah hih Lai Siangtho hong genna i et suksuak ma in ah samsau pen koi pan hong kipan hiam, ahih kei leh bang hangin ah pasal lasiamte in a sam uh sausak hiam cih hi tengah dotna om mah bangin tawmkhat en ding hi hang. A tanglai a kipan bel numei hi in pasal hi in a sam uh a sau lel ahi hi. Numeite bel a huamin sau zaw deuh leh kilawm a, ahi zongin ah pasalte zong a sam hi, a sau hi in, tuma kum 100 lai ciangciang khawng bang, mite man ahi zongin ah mite i lim a kisuaite ahi zongin en kik lehang samsau cilcial pian hi. Bangtan sau cih bel i ngaihsut ding thupi ding a, ahi zongin ah numei ahi zong pasal ahi zongin ah, tanglai in a sam uh a sau thei mahmah hihna kimu thei hi. En bangtan sau cih bel, tua amau i san theih ding, koi ciang sang thei uh hiam cih hi ding hi. Tua hi in, tulai lasiam, pasal lasiam pawlkhat in bang hang a sam sausak uh hiam? A hang tuamtuam zong bel om in cin, ahi zongin hih lasate lakah samsau hong om pen, hong kipat pen, a diakdiakin ah hih rock and roll music te tungtawn a hong kipan ahi hi. Rock and roll music te hong minthan mahmah ma in ah lasa siamte hi zongin, tua ciangin a kineih siamte hi zongin, kuamah samsau cilcial cih dan om khol lo zaw hi. Tua ma deuh ciangciang bang bel, pasal bang hi leh a huamin a sam tom zaw. Ahi zongin ah tua rock and roll music hong khan ciangin ah, samsau khawng kideih in a sau dan zong a sau diatduat tawh, a sau pian tawh, ahi ciauciau tawh ci-in ah a tuamtuam a style tuamtuam a a om to ahi hi. Tua hi in, tulai lasa siamten bang hangin sausak nuam uh hiam? Lasak uh ciangin a hei ciauciau ding khawng, ahih kei leh cih ciauciau ding khawng a deih man uh hiam? A tuamtuam zong om in cin, a cin uh om hiam? Ahih kei leh amau ngiat in a deih hiam? A tuamtuam om ding hi. Tua hi leh tua samsau pen khialhna ahi hiam cih tawh kisai dena i Lai Siangtho simna en in ah pawlkhat en kikum suksuak ding hi hang. A neu 14na ah, pasal in a sam a sausak leh zumhuai hi ci hi. A bang ciang zumhuai hiam, bang hangin ah zumhuai hiam cih en suksuak ding hi hang. Dena i gen mah bangin tanglai in ah samsau cih pen, a numei tawh pasal tawh a huam ah a neih uh hi a. Ahi zongin ah pasal le numei amau a kikhen theihna uh om hi. Gentehna in David te hun lai bang hi leh, a vekvua samsau pian lel uh. Sau pian cin sau lel uh. A hiang pasalte in ah mukmul nei, khamul nei in ah, tua hi ciang et khat ah hih pen pasal hi, hih pen numei hi cih bang a kikhen thei. Tua hi in David kumpi hong kah khit bang, tua Ammon te kumpipa Hanun a kici a sih ciangin ah, a tapa, Hanun hong khan ciangin Naash a kici a pa si in ah Hanun hong khang. Hanun hong khan ciangin ah David in ah a pa sihna hanga a hehnem dinga a mite pawlkhat va sawl hi. A va sawl cianga tua a mite va pai uh teh tua Hanun i advisor te in ah hihte pen thukan sim hi ding hi ve aw ci a a gente um ahih manin ah tua David i a sawl mite pen a mukmul uh a langdang tansakin, tua ciangin ah a puan uh zong a langtansak hi ci. Tua hun lai-in ah a puante uh zong puan tualpi hi ziau, a kawng pan maw kigak hi ziau ahih manin ah a langtansak cih pen tua tawng beibaisa a koih uh hi ngel hi. Hong ciah ciang vua a mukmul uh la kimet, a khamul uh la kimet, a puan uh la ahi beibai a kitan ahih ciang zum lua mahmah, zum lua mahmah uh in ah, a khasia mahmah, a kapsa a David kiangah hong tung kik uh a na hi hi. In tua bang i ci etpak lehang tua hun lai-in ah a puansilhte uh pen numei hi in pasal hi in a vek a tual hi ziau. Tua hi cianga hih pan numei puansilh, hih pan pasal puansilh cih lian theih om khol lo kha ding hi. Tua ciangin ah samsau cih zong a vek vua samsau lel. Ahi zong dena i gen, pasalte a mukmul tawh, a khamul tawh ahih ciangah et khat a kithei. In Mosi thukhamte bangah zong numei in ah pasal puan silh lo ding ci. Tua ciangin ah puan a gial silh lo ding ci kha tuamtuam om hi. Tua khempeuhte in ah a diakdiakin ah bang hong gen hiam cih leh numei pen numei ahihna et khat a kilang ding. Mate, pasal zong pasal ahihna kilang ding. Tua pen Lai Siangtho Pasian i deih ahi hi. Samson hun lai-in ah sam amah bang a samsau in, Samson a dingin sam met pen mawhna hi bilbel hi. Samsau pen mawhna hi lo a, sam metna pen mawhna, Pasian thuman lohna ahi hi. Tua mah bangin ah Nazir a kici pawlkhatte a sam a sau ngiat om a, tan lo ding ci a Pasian in a sawm aw, ahih kei leh a kiciamna uh zong a om hi. Tua hi in tuate pawl bang bel sau diak suak ve maw. Mi a te hi tan pha le amau a te hi tan pha cih banga a sauna kibang lo ding. Hih pa a sam bang hang a sau hiam cih a hang bel om dan hi. Nazir te bang Nazir ahih ciang a sau, a met uh pen Pasian thuman lohna hi bilbel. Tua ciangin a huampi in pasalte a sam sau ciuciu, a muk uh, a mukmul uh sau, a khamul uh sau, kimet lo ci hi. Tua hi in ah tua dan a a om uh teh pasalte a pasal hihna uh tawh, a pasal hihna uh et khat a kithei, numeite zong tua mah kithei. Tua hi ciang numeite in pasal puan khawng silh lo ding a ci ahi hi. Tua banah hih ngeina pawlkhatte zong en lehang, gentehna in Sente bang nidangin ah numeite in bombi teng uh a, pasalte in tua puan bombi zong a sungah teng pian sam napi uh puan a tualpi ah a silh uh hi. Gal et lehang pasalte nik teng, numeite bombi teng a bang lian uh ahi hi. In tua pen amau ngeina hi in ah, i ci et cianga bombi teng ahih leh numei, puan tual teng ahih leh pasal cih dan a amau khen khat a kikhen thei veve uh ahih ciang tua zong numeite in bombi teng ahih teh a mawh uh hi, a khial uh hi cih thei om tuan lo. Pasalte in ah skirt dan ahih kei leh puan ten dan ahih kei leh puan tual teng uh ahih manin khial hi cih theih zong om tuan lo hi. Tua pen amau ngeina hi a, amau ngeina sungah bombi teng numei ahih leh et khat a numei ahih lam kithei ding. Puan tual teng pasal ahih leh et khat a pasal ahih lam kithei ding. Tua hi in ngeina khat le khat zong kibang lo hi. Tua hi in tua bilbial teng i ngaihsut khit ciangin ah tun hi tengah Lai Siangtho mun a pai kik lehang Korintu khua i a pianzia, amau pen sumbawl paibawlna khua hi in, tembaw khawlna khua hi in ah, tua ciangin ah nusian a kinak biak mahmahna khua zong hi in, tua nusian a kibiakna khua bangah a kizuak bang tam mahmah in, pasal kizuak, numei kizuak tam mahmah in, pasalte numei dana om, numeite a sam khawng uh met a, tomsak a, et khat a a kizuak ahih lam uh a kithei. Tua banga om uh in, tua pen amau kizuak pen zumna tuah lo in, kizuak pen a Pasian nasepna uh. Tua hi ciang tua gentehna in ah Diana Pasian, Diana Pasian a dinga kizuakte bang a et khat a kithei dinga kizuak om uh in ah, tua banga a kizuakna uh, a sum ngah uh tawh amau biakinn a dinga piakhia uh in, Pasian nasem mahmah kituat uh. Tua ngeina, tua culture sunga a om hi thu um mite, tuate in ah pawlkhat, numeite pawlkhat in a sam uh zong met hi leh kilawm hi. Tuate kilawm lo hi. Numeite a sam pen a minthanna uh hi. A lu uh khuh uh hen ci-in ah a gen ahi hi. Pasalte ahih leh tua pasal numei kinzuak kinei ahih kei leh tua pasal tua biakinnpi a a kizuakte, Tuate in ah numei dan a om in ah a sam uh sausak cih khawng om kawikawi hi. Tua ahih ciangah hih tengah a neu 14na ah, leitung ngeina nangawn in hong hilh hi lo ahi hiam? Leitung ngeina in a hilh, mate, nature in a hilh pen bang hi mawk hiam cih i et ciangin ah, nature i hilh pen samsau ding, samtom ding cih hi masa zaw lo a, nature i hilh pen a mun le a mual tawh kizui a, pasalte pasal ahihna, numeite numei ahihna a kilat nadinga tua a omzia uh pen nature i hilh ahi hi. Tua hi in hih tengah pasalte samsau ding kilawm lo hi. A samsau ding kilawm lo, tua leh bangtan a sau ding a kilawm lo hiam? Tua hun lai-in ah samsau a cih uh koi tan hiam? Tua hun lai-in samsau a cih uh pen tawtan a bante samsau hiam? En tun samsau i cihte le koi tan hiam? Pawlkhatte a ding pen a bil tawm khat khuh le samsau lua a cih uh bang zia kei. Khangno pastor ding banga a bil a khuh pian sam a nei pen banga kideih nawn lo zong om thei hi. Tua hi in, samsau koi tan sau hiam? A bil a khuhte a sau mahmah hiam? Ahih kei leh a ngawngtan a phaksukte a sau mahmah hiam? Pawlkhatte a dinga pen a bil tawm khat sukha le sau lua ta in ah, thudang mahmah vaihawm nawn lo in sam a met sawm om pah lian. Pawlkhatte a pen a bil khuhsuk cilcial in a bil ngek dong khuhsuk. Tua cianga met hun pian ta mah ve aw a ci zong om. Pawlkhatte a ding hih tantan pen sau nai lo, tomsa lai uh cih banga om hi. Tua hi in samsau i cih pen koi tan hiam? Bangtan hihte sau hiam? Tua hi in, hih tengah a gen dena i sim kikkik a om mah bangin ah, leitung ngeina ci maw, i culture, leitung ngeina tawh a kilehbulh tua pen a gen hi diak hi. Leitung ngeina mahmah et khatah i muh ciangah i theih ahi, pasal ahih leh pasal ahihna, numei ahih leh numei ahihna, et khatah i theih ding a kilawm hi a. Pasal khat pen numei banga hong kizep, numei banga hong om pen a deih lo ahi hi cih tua hih tengah i phawk dingin ah deih hi hang. Tua hi in, tua hi leh i biakinnte ah koici kalsuan ding, i khangno, i lasiamte, i tumging, tuatging, kaihging, phuaiging, saiging siamte lakah koici banga nungta ding, koici ding i hiam cih tawh kisai tawmcik khat en suksuak lehang. A diakdiakin ah samsau i cih leng koi tante samsau a ci hiam cih tua bel i ngaihsut kul in cin, leitung a huama mite in ah maw, Pasian mite in a diakdiakin, Pasian mite in ah a san theih ciang khat bel ahi ding thupi mahmah ding hi. Mi khat i samsauna pen a dang khat, piangthak khat i samsauna pen piangthak dang khat i pukna ahih leh tua pen itna hi nawn lo. Itna tawh kalsuanna, upna tawh kalsuanna hi nawn lo ahih manin ah, kei samsau hangin mi khat a puk ding a leh ken ka sausak loh ding a thupi hi. Ka tolsak vilvalna hangin mi khat a puk ding a leh zong tolsak lo a ka om zawk ding thupi ding hi. Nidang ciangin ah lasak khempeuh a sam hong tolsak na mel zong a kithei lo, a kigen thei lo. Tua hi in ah, hun pen a kilaih toto, a kilaih toto. Bangbang hi leh tol in ah, tom in, ahih kei leh sau phial ta leh, bangbang in ah i koih ahi zongin a thupi pen bang hiam cih leh, pasal ahih leh pasal banga om a, pasal hihna et khat a kilat, a kimuh theih ding. Pasal pen numei banga om a, numeite kizep banga kizem a, numeite silh banga silh a, et khat a numei maw pasal maw cih kithei lo dan a om het lo a. Hih pen pasal hi, hih pen numei hi. Samsau ahih leh zong pasal samsau ahi ciuciu ci phong ni. Pasal samsau et khat a kithei ni. Numei samtom ahih phial leh zong numei ahihna a kithei ding. Mate, tua dan a khen theih lianlian ding a i om ding. Tua pen hih tengah Paul in a gen, pasal in a sam a sausak leh zumhuai hi cih thu leitung ngeina nangawnin ci hi. Tua hi leitung ngeina a cih pen. Dena i gen mah bang, bangtan sau, bangtan tom cih hi lo zaw lo a. I gender maw, Pasian in ah i suah a kipan pasalte pasal a hong bawl hi a, numeite numei a hong bawl ahih manin ah, tua hong bawl bangbang a kikhen thei a i om ding. Tua pen tangtawng a kipan a tua ci to hi. Rom a lian 1na bangah zong tua dan hong gen a, Rom a lian 1na bel nature lehbulh ci maw. Nature lehbulh cih ciangin pasalte a pasal hihna uh nusia in numei suak. Ahih kei leh, a pasal hihna uh nusia in ah numei banga om in, pasal dang khat mah tawh kiteng cih khawng. Numeite a numei hihna uh nusia in zi nei cih khawng a tuamtuam om hi. Tua pen nature a langpan, Pasian hong bawl zia, hong piansak zia a langpan ahi a, tua pen Pasian muhdah cih taka muhdah ahi hi. Tua hi in, ei thu um mite peuhmah midangte i puk nadingah i om khak het lo ding. Tua khit ciangin ah i pasal i hih leh pasal banga om a, numei i hih leh numei banga om a, numei pasal kineih cih bang, pasal numei kineih cih bang, ahih kei leh numei puansila om diangduangin muksan za kizutin kizemin ah pau duaiduai cih dan, khut khawng hih veivai cih dante pawl om het lo a, et khat a kithei dingah i om ding. Tua pen a thupi penpen hi. Hih a neu 14na ah leitung ngeina a cih, tua ciang Rom a lian 1na ah ngeina, leitung ngeina a cih, tuate hi ci-in ah a huamin i muh theih ding thupi hi. A kipat cilin Pasian in pasal le numei bawl a, ama lim le mel suan ahi hi ci hi. Pasal le numei bawl, pasal a tuam hi a, numei a tuam ahi hi. Tua i tuam hihna tuak, i gender tuak thupisak in ah, ei gender tuak a tunga kipan Pasian a khen sitset mah bangin i khen sitset ding tua a thupi penpen hi ci-in ah tua tawh a khup hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.